Dina ureueng meukat siang malam, abéh lagot, sabab peue tanyoe uroe malam pun takot. Nabi cukôp sehat, hantom sakét, keucuali tok watée keuneuk wafeuet saja. Pernah mak cukôp urat. Nabi kirém dokto lé raja Mesir sebagai dokto pribadi. Karena raja-raja na dokto, na tabib meunyoe bahasa jameun kheun. Masa Nabi hana meukirém teuk dokto? Keu Nabi sebagai hadiah. Ka padub treb dokto nyan tinggai sajan Nabi hana buet. Sebab Nabi hana sakét. Meudarah hana payah pareksa, sabe normal. Akhé buet karena hana buet, dokto nyoe cok tah gulong tingka beurangkat jak woe. Geutanyong lé raja Mesir, "Hai, pakon kawoe? Kuhadiah kah keu Nabi, kuyue jaga keuseuhatan Nabi, kubuet kawoe." Ijaweueb lé dokto, "Boh peue kumiet, droe ku sakét, kon Nabi." Itanyong teuk rahasia lé raja Mesir, "Apa sih rahasianya kok beliau sehat-sehat?" Ijaweueb lé dokto, "Rupanya cara makan Nabi dan minumnya yang sangat sehat." Nan teuoh mi cara jieb ie Nabi? Ka teungoh nyoe. Nyang peue kan ha babah neuk teumanyong. Beungoh-beungoh ka teumeungoh keudroe. Teumeungoh neubaca doa bék neuh hi lam geulinyueng ngon. Ingon dipike, ha, asal that-that. Di teumeungoh neutôp babah bék tamong jén. Hana lôn tusoe lam seupôt nyan. Bék nyang-nyang teuh ureueng bajée mirah nyoe kon. Ihôi pa bak sagoe jih hana lôn tusoe. Hana deungoe nyoe. Peue teungoh lôn peugah? Nabi jieb ie nan teuoh. Minumnya sambil duduk, hantom dong. Na sigoe geudong watée geujieb ie mon dam-dam. Nyan untuk peunyata syariat bahwa meunan tabiat hana göt lam agama, makruh. Laén bak nyan geuduek. Apa hikmahnya? Baroesa ka meutuléh dum bak situs internet, malah ka ikirém bak HP melalui SMS, bahwa orang yang minum sambil berdiri akan meresiko penyakit ginjal. Baroesa baru iteumé Nabi 1400 thon nyang ka u likot ka geupeubuet. Sehat peue hana? Sehat. Makan Nabi kiban cara? Piôh sigohlom droe, óh geujieb ie dua neuk, baru hi keuneuk droe. Na payah lôn ulang. Piôh sigohlom droe, óh geujieb ie meusaboh glah, baru hi droe gohlom droe. Itanyoe gohlom tapiôh teumajoh meunyoe gohlom droe, óh tatamah ie saboh glah meuungkab-ungkab lagée ureueng supreuk mamon. Nyan keuh jeuet macam peunyakét dum troh teuka, itanyoe ka lé darah mamèh, iek mamèh, mungken ukeue ék mamèh. Nyang ya teuh ék mamèh, hanjeuet toh ék barangkapat tidom. Kenapa? Penyakit yang diundang oleh pola makan yang tidak sehat. Nabi cukup sehat, nyang keuh jeuet tuboh jroh. Kemudian lom mah kiban beuntuk ulée Nabi, ataupun tamulai rakyuk ilée, tatinggai ulée. Gaki Nabi, tapak gaki Nabi teubai. Hana meuklem bak tanoh. Nyang pokok, hana lagée pisang goreng lah. Kon lagée gaki tanyoe. Hi pisang goreng, meunyoe rhot pisang